Ni sawa. Ndamusabye naho turazina. Ariko nzokuramutsa kubera abagenzi nyene bisanzwe. Na jewe. Jewe bwira umugenzi atazi kwambara ibirato. Reka jewe nasije nabwiye. Ngira umugenzi atazi ko umutwe wiwe ushobora kumera nk'uw'abandi bakobwa. Umugenzi araba nk'uko umenga arashonje, aranyotewe, amaze indwi yose atarya. Umukobwa atasuka afise, atoga, ngira isabune atazi iyo igurirwa. Ngira iyo mpuzu uheruka kuyambara araheze n'umwaka uyambaye itarakuvako, raba ukuntu yaheze. Ukwiriye kurya ivyo hasi nivyo bigukwiriye. Yaje urananuka, numva uriko uranukira. Ivyo nukuri, ivyo ni ibintu uriko urambwira vy'ukuri kandi wari umugenzi. None nuka kuba narakinye kwanza, kuba narakinye we ntibiba binakurabana kwanza, nta ngorane. Umwe wese yakira ivy'Imana, dufate ni nk'ivy'Imana, nk'iki ni nk'ikigerageza imbere zanje. Basi tuvuge nk'Imana inyuma hazo, imbere hazoza hari igihe nanje uzosanga ndateye imbere kugusumba. Basi tuvuge ko ari Imana yakwibagiwe. Ndagusabye uhinzire uwo muntu ari inyuma yawe arengana. Uwo muntu yabuze inzira kugira arengane, ni imodoka, ni dipine, ni remorque igira irengane ngaha, ko ari bwa buhimbiri nyene ntabwo niyo abantu ngira bamenyereye gusopana. None niko bacishwa ngaha aka karengane janije nakazibinzi ko gahimbiri, ko ari bwa buhimbiri nyene bw'abantu, canke yabuze inzira, cishwa urengane. Sensa. Wewe urumva uwo munwa wawe ukungene umeze, ako kanwa kawe ukaca ngaho ngo chéri. Je mbabara, sinari nzi ko ari wewe. Jewe mva mu maso. Ni chéri, ndakugize iki? Ndakuve mu maso kubera iki? Mvuze ati mva mu maso, nyaruzi. Hama njehe ko ariwe narindindiriye? Umukobwa narindiriye, umukobwa yarandindiriye, si umukobwa atukana nkawe. Nawe uravye ngaho ngura abakobwa. Narindindiriye umukobwa w'umutima ahagati abandi bakobwa. Chéri, ushatse kuvuga? Apana kuza babandi bishima nk'abo baba batuka abandi bakobwa. Uyu wariko uratuka uramuzi? Iyo mushatse kumbwira ko ushobora kundusha agaciro imbere yawe. Murabe honyine honyine yitonda, banza murabe. Ni naje nditonda. Koresha umwanya murabe nyene. Ego, naje nditonda. Yitonda harya wemye nyene neza nyene, wamutuka nyene. Ubu nyene nta majambo menshi nkeneye ko tuvugana nawe, mva mu maso. Chéri, ndagusiga. Mva mu maso. Uribaza ko nogusiga nkatwarira, cyangwa uribaza ko uvuye mu buzima bwanjye je nosigaraniye? Wenda kubwiye ati mva mu maso. Ivyo nivyobaho, no mu gitabo vyaranditswe ko je nawe tuzokwamana. Tuzokwamana uri umukobwa ameze nk'uko? No gupfa ewana tuzojana. Abantu batukana nk'uko nk'ico ntarabona we, kandi ga ntiwumva, mva mu maso nyaruka. Naribaza ko gutukana arivyo vyotuma wenda kubura. Ubu ikintu ngirafate décision, uravyumva? Wowe wariko urasuzugura uyu mukobwa ubonye. Ngira ndamujana wihenda ungere inyuma, ndagukubita bimwe mvuga ati twari dukundanye n'ishaka ni kwanza abone ko dukundana, nta mukobwa twakundana cameze kuko kwawe to wihimbire.